Jalan, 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 jalan. Hey, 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 hey. Jalan. Pinter belakang. Ini nyambut terangkan nih. Jogetnya gitu. Hah? Kayak gitu mah. Sampai nonton. Eh. Penasaran. Kalau udah 10 menit atau 11 menit matiin. Kalau baru 5 menit. Terus semuanya aja nggak apa-apa. Dari belakang. Pegel aja. Iya, kiri lagi. Tembusnya situ ya. Thank Patir banget. Thank